Pidi bangke woreng abar saya puthak le labangso video long chithan ponona lapen kopi pia woreng war saya ma labangso puthak stame lang ponona lapen kon anapus a vacancy sidoma labangso puthak stame chithan ponona lapen nalitum laso YouTube channel jong si subscribe ke lang pelate pada depin pe nalitum subscribing on latest update nalitum kelong verje afan adung hes tame belar jan thekloi hodak stame nalitum berpon igdenon tangte non pathek pen mate pada depin pen kopi pia waring war sai aput ma kedo lapen kachar leng leng konas neng ma labang so details aputak non klar dak pen lang ponona aprang si awring war sai aputak non chethan ponona the Assam Legislative Assembly Secretary ahin pesta me dak job afan dak announcement iglo additional secretary lapen protocol officer lapen language reporter assistant librarian lapenda stenographer apus dak paklang poniglo tangde non labangso Assam secretariat recruitment details le dak lang ponlanang lapen chethan ponlanang aprang si dak number 1 long do additional secretary afan apus labangke AC do lapen apus labangke unreserved lapen education qualification kinangji labangke rasono maximum 7 years of experience as joint secretary of ability in any government department of Assam. The second language of conciliation law and the parliamentary practice and the produce lanang po lapen lason tak sida kacal yang deng mangla anang po age limit la ke dak between 50 and 55 an lapen is a scale pay nalitum monthly 17,500 an nalitum long ponik po lapen number 2 long protocol officer afan stameda apos labang ke isido lapen education qualification kachali nangi labang ke master degree unang po lapen 60% marks nang po 4 years working experience donang po experience donang po lapen English Hindi Assamese Hindi language labang athek nang po age limit labang ke 35 per 40 arta abang pu mate abang fitum si jog dun long ikpo lapen salary bang 14,000 per month lang panik po number 3 along lang pon lo pula da grade 3 afar do language reporter lapen apos vacancies ba hini do lapen da apos labang ke unreserved lapen qualification ke nangji mate ke char leng deng ke nangji labang ke bachelor degree arts na thu mate science na thu commerce na thu spends tame choglo lapen age labang ke 21 pen 38 years an lapen skill pay labang ke dak 9,400 an long ponik po lapen lason tak si dak assistant librarian afan stameda apos labang ke isido lapen qualification kena kachar liang deng kenangji bachelor degree nang pa 21 to 38 lason tak si dak number 5 along stenographer grade 3 afan English afan stameda hini apos do isi labang ke unreserved lo lapen pathat isi bangke schedule tribe mate plans atuma fan lo lapen education qualification la bangke kachar liang deng kenangji la bangke bachelor degree mate arts commerce science anata chok exi lapen arta la bangke 21 pen 38 years an nang ikpo labang so details nang ipo nang tum nili fana homri gon ni lista menang tum hanak sen pochini pon ikpo lapen puthot dak awar engwar sai labang ke da Assam Public Service Commission ahin pes dak paklang poniglo kaduka wepen 71 dak veterinary officer lapen block veterinary officer apan stame dak apus vacancies bang paklang iglo lapen noni liya सबसे तमे details nali tum handak na paklang ponik po position title labang veterinary officer lapen block veterinary officer total vacancies labang ke 71 category wise dak they distribute pon lo unreserved 37 OBC MOBC 19 lapen ST direct SC atum 5 lapen ST flens atum 7 ST hills atum 5 dak 3 an pipon lo lapen salary labang ke 30,000 pen 1,10,000 anali tum long ponik po department labang ke animal husbandry lapen veterinary department ahin pen la age labang ke 21 pen 38 years arta abang phumata abang fitum si jogdun long ikpo kachar liang deng labang ke bachelor degree unang po lapen adet bang lang polo pelotang tedak adet nili nang litum hanang than pachidi poni pola pen penaan details ke tok pondo labang so details nang litum labang so article long wang pen stamel lang ponik me kali pulte nang litum telegram channel long na homri gon hodak pen stamel nang litum long ponik pong ton pen lam nang litum thekdam long ikpo lapen labang so awring wasail last date labang ke last date of file la ke 10 April 2024 se last date labang so afran nang litum jogdun igon
Lapen puthot dak National Health Mission hin pen stame dak paklang pon iglo lapen kadok kawe apus vacancies dak 200 do lapen ningkhang abang pu abang pitu labang so awareng war sailong to jogdun iktame lapen number 1 on consultant position dak penaan kitok pondo lapen other positions tame dak pipon iglo lapen dak kitok pon penaan do nang litum labang so article long wang pen stame lang ikme kali pulte nang litum nhm.gov.in labang so website long dam pen stame nang litum klar dak alam lang dam iktame lapen labang so puthak stame nang litum details sining tung pulte nang litum labang so article long wang pen stame lang ikme kali pulte nang litum telegram channel long dam pen stame lang pon ikme lo lapen puthot dak kijut sia wareng war sai puthak chithan polanang labang ke APSC recruitment la 2024 computer operator 17 apus kado kawedo dak lapen apus amen labang ke computer operator lapen total apus vacancy 17 lapen organization labang ke APSC qualification labang ke class 12 pass nang po lapen ke planning ji labang ke online se apply ik nang po application fee lang dam lopte 47.20 paisa pinang ji lapen ke chengpon labang ke dak 14 March pen se chengpon la lapen last date of apply labang ke 13 April 2024 si last date lo lapen labang so awareng war sai details jong selanging pulte nalitum labang so article long wang pesta men lang pon ikme lapen nalitum PDF file mate labang so details nalitum si nang exactly pulte telegram channel long stame nalitum long pon ikpo la sepinia video long bang la ale ington pon nang tange domi thakme ka duka ve karbitis 2.0 YouTube channel long kilangara do an pon stame nilhin pen kardom to change your